Mālō. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau hakule ʻa e ʻunivēsi, pea ʻoku ʻikai te mau ʻilo ha meʻa ʻi he maama ko eni taʻe kau ai ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku fiefia ai homau laumālie ke mau kamata ʻa ʻemau ngaahi ngāue kotoa pē ʻaki, kamata mo e ʻAfiona. Mau ʻunuʻunu mai he houa ko eni pea mo e loto fakafetaʻi moʻoni ʻo fakakoloa kuo fai ki he ʻEiki Minisitā Ako, kae ʻumaʻā ʻa e Talēkita Ako, kae ʻumaʻā ʻa e kau Tokoni Talēkita, kae pehē ki he Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, ʻoku mau kei taimālie pē ʻi ho ʻofa. Fakakoloa kuo fai ki he ʻapiako ko Siaʻatū, kae ʻumaʻā foki hono talēkita, kae pehē ki he puleako, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ngāue ʻo e ʻapi ʻoku taku ko e Fale ʻo Maama ʻi he fonua. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ʻi he houa ko eni ke mau hanga atu ki he ʻAfio. Hifo ho Laumālie ʻo ke faitāpuekina mai e talēkita e ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga, kae ʻumaʻā foki nautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he houa ko eni, kae ʻumaʻā foki ʻi he ope mau kau fakataha, koeʻuhi ke mau fanongo ki he koloa e fofola he ʻaho ni, ke hoko ia ko ha makatuʻunga, pea ke hoko ia ko ha fakamonū ʻo Tonga ʻi he maʻimoa ako ʻa Tupou mo houʻeiki. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko Failo, kae ʻumaʻā ʻa e fānau ko eni mei he lēsoni fika, nau ʻunuʻunu mai ke fai hono hinoiʻi, pea mo fai ha talanoa, mo fofola e fala, kae tālanga e kāinga ʻi he lēsoni fika, koeʻuhi ko ha meʻa ʻe langa hake ai ʻa e lēsoni ko eni ʻi homau fonua ni. Mau hanga atu pē ki he ʻAfio ke tāpuaki mai ʻa e live stream ko eni ʻoku mau ngāueʻaki. Fakataha pē mo kimautolu hono kotoa pē ʻoku ʻi heni, kae ʻumaʻā foki he ope. Tuku muʻa ʻEiki ke mau mātā meʻa tō feiva pē he langilangi ʻa e ʻAfiona ʻi he fakahoko ngāue ʻoku ʻamanaki ke mau fai ʻi he efiafi ni. Ua ke muʻomuʻa ka mau muimui atu, ke ongona ʻa e tau lotu hake atu ni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou tapu pē pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻoku faʻa ngāueʻaki pē ʻi he fale ni. ʻOku ou fie fakatapu pē heni ki he puleako kae ʻumaʻā foki e Tokoni Pule. Seuke, ki he talēkita ko ia ʻo e ʻUnivēsiti Pasifiki Tonga kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻōfisa, kae ʻumaʻā foki ia ki Failo, kae ʻumaʻā e fānau ako, kae pehē foki ki he moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke talitali lelei kimoutolu ʻi he houa ni. Ko e tau lea ko ia ʻi he ʻaho ni, ko Failo Taufa. Pea te fai pē kiʻi talateu nounou ko eni kia Failo. Ko Failo Taufa, mou ʻosi meaʻi pē ʻa e hisitōlia lahi ʻo e tangata ni. Ko e tangata eni ʻoku fakatuketuke ʻaki ʻi he Fale Maama ʻa e lēsoni fika. Fai hono teuteu e kau faiako fika ke nau meʻa atu ʻo faiako e lēsoni fika ʻi he ngaahi kolisi. Ko Failo foki, ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne maʻu faingamālie lahi ʻaupito ke muimui holo ʻia Palōfesa Futa Helu. Pea ʻoku taimālie e ʻapiako, koeʻuhi he kuo pau te u, ko Failo, naʻa ku fakatonulea ki ai ʻi he ngaahi meʻa kimuʻa atu, ʻoku pehē ko Failo ko e lāpai. ʻUhinga ʻeku fakatalanoa ko ē ki he lāpai, ko e lāpai, ko e faiako ia ʻoku fononga pē ia mo ʻene fānau ako ʻaho mo e poʻuli, pea ʻoku ako e fānau ako ʻi he ngaahi tōʻonga ko ia. ʻI heʻeku fakakaukau ke ʻoku ʻi heni ʻa e kau ako fika pē ia failo. Ko e talēkita ko eni ʻa e ʻUnivēsiti, kae Pasifiki Tonga, kae pehē foki ki he puleako ko eni ʻa e ako fakafaiako ʻa Tonga. Pea kapau ko e ongo fetuʻu eni ʻoku hopo ʻi he fika. Pea kapau te u pehē, ko e tamai naua ʻi fika. ʻA e talēkita ʻUnivēsiti, kae ʻumaʻā foki ʻa e puleako ko ia ʻa e ako fakafaiako. Kapau ʻe te tau pehē he tau nofo ʻi kāinga ʻi Tonga, ko e tamai naua ʻi fika. Pea ʻe ʻikai hala ke u pehē, ko Failo, ko e kui ia ʻi fika ia, ʻi hotau fonua ia. Ē? ʻA ia, ko e fānau ko eni ʻoku meʻa atu ko ē, tau pehē, ko e fanga mokopuna eni ʻo Failo eni he fika. ʻO ʻamanaki ke nau talanoa atu ʻi he efiafi ni. Ke u fakanounou pē hono fakamatala ʻo Failo. Ko ʻeku fakatonulea ko ʻeku fanongo mo feohi mo Failo. ʻOku ui ʻa Failo ko e ʻulumotuʻa heni ʻi he malaʻe ko ia ʻo e fekumi fakaako. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi taukei ʻa Failo ʻoku ne fakahinohino, pea ʻoku ou loto ke u puke ʻa e ngaahi tafaʻaki lahi. Kae kehe, ko e ngaahi fakahinohino ʻa Failo. Pea ko ʻeku anga ʻeku fakatonulea kapau te u fakanounou ʻeku fakamatala ko ē kia Failo. Te u pehē ko Failo, ko e sēpuni tā tōpai. Toe pē ʻa hēvani ke hū ki ai. Mālō ʻaupito ka mou meʻa mai kia Failo. Fai atu ha, tau hoko atu ʻetau fakakoloa he efiafi ni. ʻIo, mou kātaki. Kimuʻa pea meʻa mai Failo, mou kātaki muʻa ke tau pasipasiʻi ʻa Failo. Mālō ʻaupito, Moana. ʻA e introduction mālie mahalo pē. Pea mo e ʻū talanoa motuʻa pē ʻoku fuʻu lahi e fanongo ʻa e kakai. ʻOku ou ʻi heni ʻi he efiafi ni pea mo e fānau ako ko eni. Ko Cliff Lātū, pea pehē kia Hopoi Fineanganofo, pea pehē foki kia Haloesi Lēmani. Ko e ngāue ko ia ko e fekauʻaki pea mo e presentation ko ē ʻo e efiafi ni. Naʻa ku ʻosi tala ʻe au ia ki he fānau ako fika ko eni ko ē ʻaʻaku ʻi ʻapi ni. Ka naʻe ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo fakamālohiʻi, naʻe makatuʻunga pē ʻi he volunteer. Ko ia ʻoku fie kau mai ki ai pea kau mai. Pea ko e mahalo ko e toko tolu pē eni mahalo ʻoku nau volunteer ke nau tokoni mai kiate au ʻi hono fai e presentation ko ē ʻo e efiafi ni. Pea ko ʻeku fakamālō ki he toko tolu ko eni, ʻa e mahalo ʻoku nau fuʻu fie faiako moʻoni moʻoni pē. Sai ʻaupito hoʻomou kau mai, ke mou ʻilo lahi ʻaupito ki he lēsoni ko eni, ʻe siʻisiʻi ange hoʻomou maumau he ngāueʻanga he taimi ko ē te mou ō atu ai ʻo ngāue. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi introduction ki he kau tokoni ko eni kiate au, ko e fānau ako pē heni. Pea ʻoku nau tokoni mai kiate au ʻi hono faʻu e ngaahi resources, ke fai ʻaki e presentation ko ē he ʻaho ni. Kapau naʻa mou meʻa mai ki he screen he taimi ni, he foʻi paragraph ko ē ki lalo. Ko e meʻa ko eni ko e visual proof. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko ia, ʻikai ke fiemaʻu ia ke fai ha fuʻu fakamatala. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke tau fai fika. Fiemaʻu pē ke tau sio. Pea ʻuhinga leva kia tautolu ʻa e meʻa ko ia te u talanoa ki ai he efiafi ni. Ko e fai fika, ko e taha ia ha lēsoni ʻoku faingataʻa fau hono fakahūhū ko eni ko ē ki he fānau ako. Ka tautefito ki he secondary level. He ʻoku teʻeki ke nau maʻu e faʻahinga taukei, ʻa e muimui ko ia ko ē he lao, muimui ʻi he lōsiki, pea mo e ngaahi ngāue ʻi he algebra, ke nau aʻusia ai ha faʻahinga meʻa. Kae ko ia ʻoku mau hanga leva ʻe mautolu ia ʻoku talaange he fānau ko eni, tau hanga ʻo fulihi e meʻa. Ko e presentation ko ē ʻe fai ko ē he loki ako ko ē ʻo e secondary level. Ka tautefito ki he higher forms. Tau ʻai ha faʻahinga meʻa ko eni ko ē ke fakaʻaliʻali pē ke nau sio pē, ʻo nau ʻiloʻi leva ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Kātaki Moana ke sio ange ki he puhi. Tau pehē ko e foʻi formula fika ʻuluaki. Ko ʻetau hanga pē ʻo tānaki e indices, tānaki e taha mo e ua mo e tolu, fai pehē ai pē ki he lahi taha. Ko e te tau ala lava. Tokua ʻoku tatau ia he tafaʻaki toʻomataʻu ki he mataʻifika ko ē te ke ngata ai. ʻA ia ʻo liunga ʻaki ʻa e mataʻifika ko ē ʻoku hoko mai ki ai, pea vahevahe ua. Pea ko ia ko e foʻi meʻa ko ia, ʻoku faingataʻa ʻaupito hono fakahinohino he loki ako. ʻO kapau he lōsiki pea mo e anga ko ia e fai fika. Hangē mo e foʻi meʻa naʻa mau. Ko e toe foʻi meʻa ʻe taha ē, ʻoku akoʻi mo ia ʻi he loki ako e fānau ako high school. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo, ʻoku aʻu he kau faiako eni, nau hanga pē ʻo tenge fānau ke nau ako maʻuloto. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia kia nautolu. Pea aʻu pē ki he faiako, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ki ai. ʻA e ʻuhinga, ko e hā e ʻuhinga ʻoku vahevahe ono ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku liunga ua ai e N ko ē ʻi loto he foʻi bracket fakamuimui. ʻO pehē. ʻA e foʻi formula hono ako mo ana. Toe ʻangeʻange ia he foʻi meʻa ko ē. Ko e taha eni e ngaahi formula ʻoku fihi ʻaupito. Pea ko e foʻi tolu ko eni. Te mau feinga he efiafi ni ke demonstrate, ke mou sio, tokua ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi ʻū meʻa ko ē. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia, ko e taimi ko ē, ʻa ia ko ē ke tau hanga ʻo fai fika he loki ako ke tau pehē ke tau hanga ʻo derive e ngaahi formula ko eni. Taʻeoli ʻaupito pea ʻikai ke fie sio, ʻikai ke fie fanongo mai ha tamasiʻi ako ia ki ai. He teʻeki ai ke nau maʻu ʻe nautolu e taukei feʻunga ke muimui he ngaahi meʻa ko ia. Ko ia ai, te u talaange leva kia Lifi ke tuʻu mai muʻa pea mo e tau hanga demonstrate e ʻuluaki formula. ʻAlu atu muʻa ke puna. Tau tānaki pē ki he fā. Pea ko e founga ko ē ke tau tānaki pē ko ē ki he fā, ko e tau hanga ʻo faʻu e sitepu ko eni. Hiki ki ʻolunga ke sio mai ki ai, vai? ʻIo. Sai? ʻA ia ko e taha ē, tānaki ua, tānaki tolu, tānaki fā. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku ʻasi atu he screen he taimi ni. Ko e hā e founga te tau tānaki ai e meʻa ko ia? Tau ʻai hano foʻi kopi ʻe taha, ʻo fakapipiki atu he tafaʻaki ko ē. Ke pehē. Pea maʻu leva ai ʻa e foʻi rectangle. Ka ko e foʻi meʻa nai ʻe ua, ʻoku ʻai ʻo fakatahaʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku liunga ua ai ko ē he screen he taimi ni. Ko e lanu mata ko ē he lanu screen pea mo e lanu engenga ko ena ko ē taha. ʻO lava leva ai ʻo tau maʻu ʻa e foʻi kopi ʻe ua ʻo e meʻa ko eni ʻoku tau feinga ke tau hanga tānaki. Pea ʻi he taimi ni leva ia ʻoku mafuli e foʻi fika ia ʻo pehē. Ko e meʻa ko eni ko ē he tafaʻaki toʻohema naʻa tau liunga ua. ʻOku mākaʻi ia ko e lanu pulū, tafaʻaki lanu pulū, ko hono lōloa ʻona ko e fā. Pea ko e tafaʻaki lanu pulopula, ko hono lōloa ʻona ia ko e nima. Ka ʻoku tohiʻi ia he formula ko e fā tānaki taha. Te tau lava pē ʻo ʻalu hake, kapau te tau hiki ʻo nima, ʻe kei fou pē he founga tatau. Pea ka ʻalu ʻo ono, ʻe toe fou pē he foʻi pattern tatau pē. ʻIkai ke toe mafuli, ʻikai ke toe fulihi e meʻa ko ia. Sai ia ʻo lau. ʻA ia ko e meʻa ngai e meʻa. ʻOsi ko ia, pea tau toki toʻo mai leva ʻe tautolu e ua ko ē he tafaʻaki ʻe taha ʻo vahevahe ia. Pea tau ʻalu ai pē ki he lahi taha. Pe ʻe ʻalu ʻo 10, pe ʻe ʻalu ʻo 12, ʻalu ai ki he 100 mo e 1000, ʻe kei fou pē he pattern tatau. Pea kapau leva te tau, ko hono founga ē. Ko e ʻuhinga lelei leva e meʻa ko ia. Ko e lanu engenga ʻoku tau tānaki. Ka kuo pau ke tau vaheua ia, ko hono ʻuhinga he ʻoku kau mai mo e lanu mata. Kae tofiua ke tau maʻu pē ʻa e engeenga. Sai. Ko ia ko e founga ia hono tānaki e interest. ʻE ngalingali mahalo ʻe sio e tamaiki ki he demonstration, pea mahino ongofua ange kia nautolu ʻa e meʻa ko ia ʻoku fai. Ko e foʻi formula ko hono hoko, ko e tau tānaki ko ē ʻa e squares. Mou kātaki ʻo toʻo mai ʻetau resources ki muʻa he. Toʻo mai ange foʻi meʻa ʻe taha te au. Ko e meʻa ko eni ko ē ʻoku mou sio mai ki ai he screen. Ko eni kuo ʻosi hanga ʻe Kilifi ʻo faʻu e meʻa ko ia ke pehē. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku mou sio mai he screen. Pea ʻoku ʻuhinga ko ia ia ko e taha square, ʻoku ʻuhinga ia ki he foʻi meʻa pē ko ē ʻi ʻolunga. Ko e ua square, ʻa eni e foʻi peisi ko ē ʻoku hoko hake ai, ʻa ia ko e taha, ua, taha, ua. Pea ko e ua square ai. Pea ko e hoko hake ko ē ai, ko e tolu square, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu. Pea fakamuimui leva ko e fā square, ʻa ia ko e foʻi peisi ia ko ē ʻi lalo. Pea tau pehē, anga fēfē haʻatau hanga ʻo kumi ha formula, ha founga nounou, ʻe lava ai ke tau tānaki taha square, ua square, tolu, ʻo aʻu ai ki he fā. Pea ko e founga ai, tau ʻai ha kopi ʻe ono. Ko ʻanenai ko e kopi pē ʻe ua. Pea te u talaange heni ki he kau tama, mou hanga ʻo ʻai ha kopi ʻe ono ʻo fokotuʻutuʻu he tēpile hē ke sio ki ai e kakai. Mou hanga ange ʻo assemble e meʻa ko ia Kilifi. Mou mātuʻa atu heni. Mou mamata mai pē ki he meʻa ko eni ko e anga eni ʻenau hanga ʻo feingaʻi ke tānaki e squares. Naʻa ku ʻosi talaange kia nautolu, mou ako maʻuloto e meʻa na ke mou maʻuloto, ke mou lava ʻo fiti ʻa e foʻi crossword puzzle ko ia. Mou tuʻu pē ai. Tuku ange muʻa ʻa e foʻi slide ʻa ʻoku mou taha mai. ʻA ia ko e taha square, ua square, tolu square, fā square, ko e pea liunga tolu. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻe tolu ko ē ʻoku tau potu ki lalo. Pea ko eni te tau ʻai leva ke ono e foʻi meʻa. ʻA e foʻi kopi ʻe ono ʻo e meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu ke tānaki. Pea ko eni kakato ena. Tai mana. ʻA ia ko eni kakato ena ʻa e foʻi meʻa. Sai. Tau hanga leva he taimi ni ʻo fikaʻi ange ʻa e foʻi kopi ʻe ono ko ia pe ko e hā hono lahi. ʻI he fakatātā ko eni ko ē he screen, ko e lōloa lanu kulokula, lanu mata, ko hono lōloa ko e fā. Ko e lōloa ko ē hono hoko atu, ko e fā tānaki taha. Fulihi ke hanga pē ko ia. Pea ko e foʻi lōloa ko ē ki ʻolunga, ko e ua liunga fā tānaki taha. Sai, ʻa ia ko e kakato ia ʻa e meʻa ko ē kuo, ʻa ia ko e foʻi kopi ʻe ono ko ena, ko hono lahi e voliume ko ena ʻe fakahinohino atu ʻe Kilifi. Ko e fā, liunga ʻaki e fā tānaki taha, pea toe liunga ʻaki e ua liunga fā tānaki taha. Pea toki ʻomai leva e ono ko ena ko ē he tafaʻaki toʻohema ʻo vahevahe he tafaʻaki toʻomataʻu. Pea ʻoku tau lava leva he taimi ni ʻo tānaki e taha sikuea, ua sikuea, tolu sikuea, mo e fā sikuea. Ko hono anga ena hono fikaʻi. Pea kapau leva te tau ʻalu ki ha faʻahinga meʻa pē ʻoku tau fiemaʻu, ko e pēteni tatau pē. Kei vahevahe ono pē, kei liunga ua pē. Pea ko e fomula fika ua ia. ʻA ia ko eni ʻoku faingataʻa ʻaupito hono fai he loki ako, ngāueʻaki e ngaahi mēfoti ko ē ʻoku available. Ka ʻoku sai ange e foʻi founga ko eni heʻeku tui, he ʻoku visual, tau lava ʻo sio mata ki he meʻa ko ia ʻoku hoko. Pea ko e anga ia hono demonstrate ʻo e tānaki ko ia ʻo e squares. Ko ia pē, toʻo mai. Te mau hoko heni ki he anga ko ē hono tānaki ʻo e cubes. Ē? Toʻo mai e meʻa ko ē hopo atu mai. Ko e anga eni e fakatātā, ko eni mou sio mai ki he screen, ko e resources ena ʻe faʻu he tamaiki, ko e taha cube, toʻo ange ki ʻolunga Kilifi. Ko e taha cube ia ʻoku toʻo ʻe Kilifi. Tuku ki lalo, toʻo hake ua cube. ʻA ia ko e ua cube, ē? ʻA ia ko e ua, liunga ua, liunga ua. Ko e hoko ko ē ki ai, ko e tolu cube. Ko e, ʻa ia ko e tolu he tafaʻaki taha, tolu he tafaʻaki taha, pea tolu no. Sai, lalo. Pea ko e taha leva ko e fā cube, ko ia eni kuo ʻosi faʻu ko ē hono ngaahi poloka ko ē. Ka tau hanga ange ʻo tānaki ʻa e foʻi taha cube, ua cube, tolu cube, fā cube. Tasi, ē? So ko hono anga eni hono meʻa ʻe veteki pehē ʻi leva ia. Kātoa e ngaahi cube ko eni ko ē naʻe fakaʻaliʻali atu, ʻe veteki pehē ia. ʻE vana. ʻO fokotuʻutuʻu pehē. Pea ko ia ko e sai, mou hanga ange ʻo assemble ko e meʻa ko ia vana. Ē. Hiki ki ʻolunga halo ke sio mai kakai ki ai. ʻAlu ki māʻolunga. Pea ko ia, ko e anga ena ʻene tuʻu e meʻa. ʻA ia ko e anga ena ʻene tuʻu. Kuo tau hanga tautolu ia ʻo veteki ʻa e kātoa e ʻū kiupi ko ena ʻo hoko ko e foʻi tapafā. Ko e foʻi ʻēlia. Pea ʻoku mahalo ʻe faingofua ange ke tau hanga ʻo kumi e ʻēlia ko ē. Ke ʻai faʻu mei ai ha faʻahinga founga nounou ʻe lava ʻo faʻu ʻaki ha foʻi formula. Sai, ʻi he tafaʻaki ʻe taha ko ē meʻa, ʻoku ʻi ai e foʻi kiupi ʻe taha. Mahalo ko e lanu hono hoko, ʻoku ua ia. Lanu hono hoko, ʻoku tolu ia. Pea mo e lanu hono hoko, ʻoku fā ia. Pea kapau leva ʻoku fā e tafaʻaki ʻe taha, Pea ko ia ai ko e foʻi meʻa ko ena ʻoku tau hanga leva ʻo square. ʻA ia ko ʻetau kumi pē tautolu e ʻēlia. ʻIo. Pea kapau leva ʻoku tau pehē ke tau ʻalu ki ha ngataʻanga pē ʻoku tau fiemaʻu ke ʻalu ke ngata ki ai. Ko e meʻa ʻe fai. Ko e foʻi meʻa ʻi ʻolunga naʻe ngata pē he fā. Ko ia te tau, he tafaʻaki toʻomataʻu, te tau taha, tānaki ua, tānaki tolu, tānaki fā, square. Ka kapau te ke fie ʻalu koe ki he 100, ka ko e foʻi fomula ʻana ʻi lalo, kapau ʻe ʻalu kia ʻena, pea ʻe tānaki leva loto ko e square, ke aʻu kia ʻena kae toki square. Pea ko e anga ena ʻene tuʻu ko ē e foʻi fomula ʻi he meʻa, ʻa ia ko e meʻa ko ena ʻoku ou highlight la mo e ngenga, ko e sum of the integers ia, ʻa ia ko ē te tau kamata mo ia. Pea ko e foʻi fomula ia ki ai. Naʻe ʻosi ʻilo ia ʻanenai he ʻuluaki, ʻi he kamata ko ē ʻetau presentation. Tokua ko e tānaki kātoa e integers, ʻoku maʻu ʻaki e foʻi fomula ko ena. Pea ko ia ko e ʻohake leva ko ia ai ʻo fetongi ia ki ai. Ka tau sio leva ki ai, tau ki ai e founga nounou ia ia ke fikaʻi ʻaki ʻa e tānaki fakataha ko ē ʻo e cube. Pea mahalo ko e faʻahinga proof ia ia ʻoku visual, ʻoku mahino ngofua ange ia ki he sio ʻa e fānau ako ʻi heʻetau hoko atu ki ai. Sai? Ko e meʻa te mau hoko ki ai, ko e faʻahinga property e odd numbers. ʻA e fika ko ē ʻoku ʻikai ke tau hoa. Ko e fika tatau hoa ko ē, naʻe pehē ʻe Pythagoras ʻoku hangē ha fika fakaʻotua nai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo lelei pe ko e hā ʻene ʻuhinga ko ē ki ai, ka mahalo naʻe sio mahalo ki he faʻahinga property e odd numbers ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tānaki ai e odd numbers, ʻoku maʻu ai e ngaahi ʻū meʻa kehe. Ko e odd number ʻe ua, ē. Taha tānaki mo e tolu, maʻu ai e fā. Pea ko eni ʻoku fakaʻaliʻali atu ʻe Kilifi hono ʻai he blackboard. Pe ʻe maʻu lelei koā pe, ē? Kapau te tau tānaki e foʻi odd number ʻe tolu, taha tānaki tolu tānaki nima, toe maʻu pē e foʻi tapafā tatau. ʻA ia ko e hiva ia. ʻA ia ko e meʻa ē ko ē ʻoku hanga ko ē ʻe Kilifi ʻo feinga ke demonstrate he blackboard. ʻIo, ko e piki pē ʻoku tuku ai, ē? Ka ko ia ko e anga ena ʻene ʻasi ko ena ko ē hono. Kapau te tau tānaki e foʻi odd number ko ē ko e taha, tolu, nima mo e fitu. Ko e moʻoni maʻu ai ko e 16, maʻu pē ʻa e tapafā tatau, maʻu ai pē square ai. Pea ko ia ai ko e taha ia e ngaahi property e odd numbers. ʻOku mālie ʻa e anga hono, ʻa e sio ki ai ʻa Pythagoras. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻū mataʻifika pehē ʻi he integers, ʻo hangē ko e odd numbers ke tānaki maʻu pē ʻo pehē. Pea kapau te tau toe hiki hake, ko e foʻi square ia hono hoko, ko e 25. ʻA ia ko e nima liunga nima ia. ʻO fai pehē ai pē. Pea ko e taha ia e ngaahi tefitoʻi ʻulungaanga e odd numbers ʻoku mālie ʻaupito hono sio ki ai ke fakatokangaʻi. It is always a square. Ko e foʻi square ʻa e foʻi odd numbers kotoa pē. Sai, ko e foʻi meʻa ʻe taha fekauʻaki mo e odd numbers, naʻe hanga he kau tama ko eni ʻo ʻai hono saati. Ke fakaʻaliʻali ange ke tau sio ange ki ai, ki he faʻahinga meʻa eni ʻe taha eni ʻo e odd numbers. Ko e foʻi ʻuluaki odd numbers ko ē, ko e taha mo e tolu. Ko ia ʻoku vahevahe ko ē ʻi ʻolunga. Ko e foʻi meʻa ko ē hono fika ua, ko e taha tānaki tolu, mo e nima tānaki fitu. Pea kapau mahalo te ke hanga ange ʻo mākaʻi mai Kilifi anga hono read e fakatātā. Ko e taha tānaki tolu, ko e fraction ʻi ʻolunga ko e tānaki naua ko e maʻu ʻi ʻolunga ko e maʻu e fā, ʻi he foʻi foomu ʻasi ko e ʻolunga ni mo e tolu. ʻA ia ko lalo ko ē ko e nima tānaki fitu, te tau maʻu e 12. ʻA ia ko e foʻi foomu ʻi ʻolunga ko ē, te tau lava ʻo maʻu e foʻi foomu pehē tolu ʻi lalo. Ko e taha lanu pulu, ko e tolu lanu pulopula ko ē. ʻA ia mo sima ko mo ia te ʻasi atu. ko e foomu ʻe tolu. ʻA ia ʻoku tau lava pē ʻo toe maʻu pē vahe tolu ʻe taha. Tau haʻu ki lalo ki hē, tau toe tānaki pē odd number, tau hiki mei he ua tolu. Taha tānaki tolu, tānaki nima ʻolunga, ka ko lalo leva ʻoku tau fitu, tānaki hiva, tānaki 11. Ke tau tānaki kātoa pē ʻolunga, tānaki kātoa lalo, maʻu e hiva, maʻu e 27, ke tau fakasiʻisiʻi ko ē toe maʻu pē vahe tolu ʻe taha. Hangē pē ko hoʻomou sio mai ki hē, ko e foʻi falakiseni ē, taha tānaki tolu, tānaki nima, foʻi foomu ʻi ʻolunga ko ē te lava fai foʻi foomu pehē tolu ʻi lalo ē. ʻA ia te tau lava ʻo fakasiʻisiʻi. Pea te tau hokohoko pehē ai pē. Pea te tau hiki pē, hiki e fā, taha tānaki tolu, tānaki nima, tānaki fitu. Tau hoko atu pē foʻi fā, hoko pē odd number ʻi lalo, ke tau ʻalu ʻalu pē ko e hā e laine taha tau aʻu ki ai, te tau kei maʻu pē vahe tolu ʻe taha. Kiʻi fakapolipoli pē odd number tau maʻu. Mālie. Ko ia ʻoku pehē ʻa e anga ko ē odd numbers. Ko hono ngaahi ratio ʻoʻona ko ia, ʻoku ʻikai ke mavahe mei he vahe tolu. Vahe tolu ʻe taha maʻu pē, maʻu pē. Ko ʻeku ʻilo ki ai, mahalo ko e tangata ʻĪtali ko ē ko Kalileo naʻa ne ʻuluaki fakatokangaʻi ʻa e foʻi ratio ko eni, ʻoku ʻikai ke u maʻu pē naʻe ʻilo kimuʻa he meʻa, kae mālie hono fakatokangaʻi ʻe Kalileo ʻa e pehē ʻa e odd numbers. Pea ko e faʻahinga property ʻe taha e odd numbers, ka tānaki pehē ʻoku square maʻu pē. Pea ka ʻai ʻo vahevahe pehē ʻoku vahe tolu ʻe taha maʻu pē. ʻA ia ko e meʻa ko ia ʻoku sai ke ʻilo ʻe he fānau ako, ʻoku toe kiʻi loloto ange ʻenau ʻilo ki he mataʻifika pē, ko e fraction pē ko e counting numbers pē, kae tautefito pē ki he odd numbers. Pea ko ia ko e, mau lava leva he efiafi ni ʻo demonstrate lelei ʻa e anga ko ia ko ē hono, ʻa e ngaahi meʻa he fika, ngaahi tōpiki he fika, ʻe lava faʻu hano resources ke ngāueʻaki. Kae tatali atu ʻa e lōsiki pea mo e deductions ko ia ke toki fai ha taimi kehe kae ʻoua leva kuo fuʻu lahi feʻunga e tamasiʻi ke ne lava ʻo makupusi ʻa e faʻahinga tekiniki ko ia ko ē ʻi he faifika. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi ʻū meʻa kehe ka ʻoku fuʻu siʻisiʻi e taimi pea ʻoku ʻalu fakataha mahalo mo e tutuku ʻa e ako, nau tutuku nau toki fokotuʻu mai pē he uike ni, fānau ako ko eni ke naʻe meimei lahi ʻa e ʻū meʻa, lei ʻaupito pē ʻa e ngaahi resources, ka mahalo te mau toki hoko atu ki ai. Ko e foʻi meʻa fakamuimui, ko e lao ʻiloa ʻaupito he mathematics. Mahalo ʻoku pehē he kau faifika ni, mahalo ko e lao ʻiloa taha ia, mo e lao mahuʻinga taha ia, ʻi he kātoa e fika, ko e lao ko ia ʻa Pythagoras, ʻa ia te mau talanoa ki ai he foʻi meʻa ko eni. Pea ko e lao ko ia te u kiʻi lau atu pē hano kiʻi puipuituʻa nounou. ʻOku fakahingoa ia ʻe he kau faihisitōlia ko e Pythagoras Theorem, pe ko e lao ʻa Pythagoras. Ko Pythagoras naʻe moʻui he 500 taʻu kimuʻa ʻia Kalaisi. Ka ko e lao ko eni kuo maʻu ha ngaahi fakamoʻoni ki ai, ka tautefito ki he ngaahi konga ʻumea naʻe tānaki mai mei he feituʻu ko ē ko Pāpilone. ʻA ia ʻoku ne ʻasi ai e lao ia ko eni. Pea ʻi ai mo e ngaahi fakamoʻoni, toe maʻu mai ia ʻe he ngāueʻaki he kau Siaina mo e kau ʻInitia. Ka ko e toki ngaahi fakatotolo ia kimui ʻaupito. Ka kuo fakapipiki e lao ia ʻi he hingoa ko ia Pythagoras mei Kalisi. Ka naʻe fuoloa pē hono ngāueʻaki he māmani ia ʻa e meʻa ko ia. Pea ko e tapatolu ko eni ʻoku mou sio mai ki ai he blackboard. ʻOku, ʻio, ko e tapatolu ko ē ʻoku tō ki ai Kilifi. ʻOku ʻi ai hono tafaʻaki ʻe tolu. Mai ange foʻi laʻi square lahi taha Alifi lalo. Tuku e. Ko e laʻi square ko eni ʻoku hanga ko ē Kilifi atu, ko e lahi ia ʻo e tapafā ʻe faʻu ʻaki ʻa e tapa lōloa taha ko ē ʻo e tapatolu. Sai, toʻo ia ki lalo ē. Ko e hoko ki ai, ko e tafaʻaki ʻe taha ko ē tapatolu. Ko e ia ʻoku ʻai ko ē Kilifi ko ē. Pea hoko ki ai, Ko e foʻi tapafā ia ʻoku faʻu ʻaki e tafaʻaki ko ē ki lalo. Pea ko e ngaahi foʻi tapafā ʻe tolu ko ia, ʻoku transfer mai leva ia ki he tafaʻaki ko eni. ʻA ia ko e lōloa ia ko ē ʻoku tau transfer mai ki he tafaʻaki ko eni. Pea ko e lao leva pea ʻunu mai he ke tuʻu he, ki he, ke mou sio pē ki he kakai. Tālangi. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Pythagoras, ko e foʻi ʻēlia ʻe ua ko eni ko ē he tafaʻaki, ʻoku faʻu ʻaki e tafaʻaki ko ē mo e tafaʻaki ko ē ki lalo. ʻOku lahi tatau maʻu pē ʻēlia ko ia ki he ʻēlia ko ē ʻi ʻolunga, ʻa C square. Pea ko tau hanga ʻo fakamoʻoniʻi ki he kakai, ʻoku moʻoni maʻu pē ʻa Pythagoras. ʻOku lahi tatau e ʻēlia ko ē, pea mo e ʻēlia ko ē. Pea ko e te u talaange heni kia nautolu. Mou faʻu mai ʻa e ngaahi foʻi laʻi taila. Ke tau hanga ʻo faliki ʻaki e tafaʻaki toʻohema. Pea ʻosi ko ia pea toe toʻo pē meʻa tatau ʻo faliki ʻaki e tafaʻaki toʻomataʻu. Ke fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻova, ʻoku ʻikai ke nounou, pe toe ʻi ai ha meʻa ʻe ʻova ki tuʻa. Pea ko ia ko e demonstration ia ko ē ʻe fai he meʻa, ko hono fakamoʻoni, ʻoku lahi tatau e foʻi ʻēlia ko ē, pea mo e ʻēlia ko ē. Fokotuʻu ange ke ifi lau se ki ai. Pea ko ia ko eni ʻoku fokotuʻu ko ē. Ngaahi puli. ʻAi ke pipiki ka mou mavahe mei ai. ʻA ia ko ena ʻoku nau hanga ʻo faliki lanu kulokula ē, ʻa A square mo B square. Mahalo ko e tama ʻatele, mahalo naʻa ne vali mei ai. Ē? ʻA ia ko e anga ko ē fakapono sai. Mou toe toʻo pē meʻa tatau ko ena, ʻo faliki ʻaki ange ʻa C square pe ʻe hao ai pe ʻikai. Ka tau sio ange pe ʻe fēfē. ʻIkai. ʻAlu ʻa C ki lalo. Ke tafaʻaki. ʻAi naʻa mou toe toʻo atu moutolu ha ʻū meʻa kehe mei he tēpile ʻo fakalahi ʻaki. Ko ia. Pipiki pē ka longo. ʻA e meʻa ko eni ia. ʻAi ka mou mavahe mei ai kae sio atu e kakai ʻoku tonu hoʻomou ngāue ʻoku fai. Pea ko ʻeku hao lelei pē meʻa ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Pea ko e fakamoʻoni ia, tā ʻoku tatau moʻoni pē ʻa Pythagoras. Ko e ongo foʻi square ko ē ua ko ē tafaʻaki ʻe taha. ʻOku tatau tofu pē ki he square ko ē ʻoku faʻu ʻaki e hypotenuse e foʻi tapa tolu. Pea ko ʻeku, kuo lava he kau tama ko eni ʻo demonstrate e lao. Pea ko e meʻa ē, ʻoku ou fekau ko e meʻa eni te mou fai he loki ako. Ko hoʻomou ō mo e resources pehē, ʻo tuʻu mo ia ʻo fakahinohino ki he fānau ako, ʻa e ʻuhinga ʻoku tonu maʻu ai pē ʻa e lao ko ē. Ka tau toki ʻalu tautolu ki he algebra mo e meʻa ko ē ʻoku fihi ange, he taimi ʻoku toe kiʻi matuʻotuʻa ange ai e tamasiʻi ako. Ko ia ko e fanga kiʻi tōpiki pē ia naʻe lava ʻo fai ha teuteu ki ai ke fakaʻaliʻali kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa he fika, ʻe lava pē ia ke tau hanga ʻo avoid ʻa e meʻa ko ē ʻoku fihi, kae lava ke faʻu ha resources lelei, ke fakaʻaliʻali, ke visual ʻa hono fakamoʻoniʻi ʻo e meʻa ko ia. Pea ko ia ko e ngata pē ia e kiʻi demonstration nounou ko ē he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Kole atu ke tau fakamou kātaki muʻa, toe pasipasi mai Faio, pea mo Keni, pea mo Hawes, kae ʻumaʻā foki ʻa Fineanganofo ʻi he presentation lelei ʻoku tau mamata ki ai ʻi he efiafi ni. Ko ʻetau hoko atu ko eni, te tau hoko atu leva ki he comment pe ko e fehuʻi. Koeʻuhi pea ʻe te tuku ange kia Failo ke haʻu pē ki heni ki he maika, ʻo ha taha ʻoku ʻi ai haʻane fehuʻi ki he ngaahi meʻa ko eni naʻa nau fakahoko atu, pe ko ha comment pē, ʻoku ʻatā ko e faingamālie eni ke mou talanoa mai ai ʻi he houa ko eni. ʻIo, Failo, kātaki mai pē Failo ki he maika, tuʻu pē heni. Mele Tonga, ʻe tokoni pule, ko e Sofia ko ē ke kātaki ʻo fai mai ki he fehuʻi ko eni. Hoko atu ai pē Failo. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻa e maʻu faingamālie. Ko e ʻuluaki pē ʻe Failo ka pehē foki ki he fānau. Fakamālō lahi ko eni. Ko e manatu pē ʻa ko e meʻa ko e high school. Ka ko ʻene toki ʻuhinga mālie, ʻuhinga ko e fiefia. Talu pē maʻu loto, ka ko ʻene toki ʻuhinga mālie. ʻOku haʻa lahi foki ʻa e ngāue ako, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tō lalo ai e fika. ʻO tatau pē ʻi he lautohi pea mo e kolisi. Pea ʻi heʻeku foutua pē fefine ʻoku vakai ki he ngaahi, ki he presentation ʻoku fakahoko he efiafi ni. ʻOku lava pē ke tala kapau ʻoku ou mālieʻia au, huanoa ʻa e fānau ako ko e tali mai ko ē mei loki ako. Ka ʻoku ou pehē ʻoku monūʻia e toko tolu ko eni ʻoku, he ʻoku mau tala foki Failo ko e hau e fika he taʻemahino, mamafa. Ko ia. Taʻemahino, taʻeʻuhinga, mamafa makehe pē ia mei ha toe lēsoni. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi, ʻikai ngata heʻene mahuʻinga mālie, ʻoku ou tuʻamelie ʻe fiefia e fānau ako fika, ʻo kapau ʻe ō atu ʻetau kau faiako fika, ʻoku mahuʻinga mālie. He naʻe faʻa pehē foki ia kimuʻa, he ʻikai ke lava ke teuteu, ʻikai ke ʻi ai ha resources ia ki hono faiakoʻi ʻaki e fika. He tā ko ē naʻe pele ʻaupito pē. Ko e fehuʻi Failo. Hā nai, koeʻuhi pē he ʻikai ke ʻoku ou kau au he ʻikai ʻilo lahi ki he fika. Ko e hā nai ha ngaahi meʻa he anga e nofo, te tau pehē, ko e mahuʻinga e ako ki he meʻa ko ē. Hā nai ha feituʻu he, ke u pehē, mahuʻinga ke te ʻilo meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻomai he efiafi ni. Fē nai ha ʻēlia ke te sio hake ko ē, ko e meʻa ē naʻe ʻuhinga ki ai, ʻe ʻaonga ki ai hono akoʻi e meʻa ko ē. ʻA ia ko hono tuku mai he efiafi ni. ʻIo, mālō ʻaupito e fehuʻi mei Tonga ko ē. Ko e foʻi fehuʻi ia ʻoku tau nofo maʻu pē ʻo hohaʻa ki ai. Pe ko e anga fēfē pe hā hano ʻaonga ē. Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau hanga ko ē ʻo ako he loki ako. Ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku fakaʻaliʻali he tamaiki. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo sio ki hono ʻaonga ʻi he taimi ni. Pe taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki ai. Ko e fakatātā ki he lao ʻa Pythagoras. Kapau te ke ʻalu ʻo hū he ʻōfisi ko ē ko e savea. Ko ʻenau ngāue ko ia ko ē hono tofi e kelekele mo e meʻa, ʻoku fai ʻaki e lao ko eni. Kapau te ke ʻalu ʻo heka he vaka, Pea ke ʻeke he kapiteni mo e meʻa, tuku kehe ange ʻaho ni, kuo fetongi e ngaahi meʻa ko eni ʻaki e ngaahi meʻa fakaʻilekitulōnika. Ko e lao tatau pē ʻoku fai ʻaki e faifolau. Ko e fekumi ki he space, ko e lao tatau pē ʻoku fakaʻaongaʻi pē ai e meʻa ko eni. Ko ia ko e ʻuhinga ia ko ē mahalo ʻoku faʻa puli ai meia kitautolu ʻa hono mahuʻinga e ngaahi meʻa pehē ni. Ko hono ʻuhinga ko ē ke tau lava tautolu ia ʻo practice ʻi he fakaʻaho e meʻa ko ia. Ka ko hono moʻoni, ko e ngaahi ʻaonga e ngaahi meʻa ko eni ʻoku heva atu. Pea mahalo, hangē ko e, mahalo pē ʻoku hangē ko ʻetau meʻa ko eni, ʻetau ʻohovale ko ia ko ē, ʻetau sio he komipiuta pe naʻe anga fēfē, hū mai e foʻi email mei ʻAmelika ʻo ʻasi mai he screen he taimi ni pē. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ia naʻe hoko, ʻo lava ai ʻo fakahoko e meʻa ko eni. Kau kātoa ki ai, he ko e konga lahi ai ko e mathematics ia ʻoku ne hanga ʻo allow e meʻa ko ē ke lava. Mahalo ko e kiʻi tali nounou pē ia ki he anga e ʻaonga e faʻahinga fika ko eni, neongo ʻikai ke tau sio mata fakaʻaho ki ai. Ka ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke tau aʻusia ʻe tautolu hono ʻaonga, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fulihi e ʻātakai e foʻi māmani ʻoku kehe ʻaupito he ʻaho ni. Ko ia pē, mālō. Ia, Peu, pe ko ha tānaki mai? Mai. ʻIo, mālō. Mālō. Fuʻu mahino pē mahalo e presentation ʻo e ua ke te fie. Pea ki ha meʻa ʻe taʻemahino ki he matanga mahalo. ʻE, ko e sio ki he ʻōfisa ko ē, ʻoku ʻi ai ha papa. ʻŌfisa. ʻIo. Ko e ʻatau fika ʻa e mai e Ka ʻoku ʻoange ʻa e fakamālō ʻoku ʻi ai e paunga lahi ki ai e kau faiako, kau faiako lahi taha. Kau faiako. Ka ko e ngaahi ʻofa ko eni ʻoku fakahoko ʻaki, ʻoku ʻoange ʻaupito ʻa e ʻaonga. Mahalo ko e konga lahi ia ʻoku fika e tamaiki, kae ke tau langa tonu ʻi he ngaahi fika ko eni ʻoku fou na la. ʻIo. Sio ko e anga hono liliu ko eni he digital. Ko e sivi ko e sivi, ʻe pē. ʻE fai ai ke foʻi, ʻe pē fai ai ka tau ke. ʻE anga foʻi ha founga ke pehē ko lo ko fai atu ke fakafika. ʻE lava, ʻo ʻai ke foʻi meʻa fai ai. Ko manata ko lo kau pē mo a. ʻO fie ia ke sio, ke fuʻu, ʻo fuʻu ʻaonga ʻaupito ko e meʻa ko ē ke tau hanga ʻe visual. High school, ʻi he level ʻo form tolu, ʻi he sila ka loto. Ko ia. ʻI he tokisi. Ko e moʻoni ko e fai meʻa ko ē. Nau fiti. Ka ko e ngaahi ko e hoko ai. Ko hono ʻai ko ē ke nau toki. ʻI ai ha founga ke pehē, ʻi he faiako, ʻi he tafaʻaki ʻa e faiako. ʻI he hokohoko pē ke tau saiʻia, ʻi he affiliations, positive growth ko e sisi ʻo mālō. ʻIo, sai ʻaupito ko e, mahalo ko e ʻuhinga ko e visual proof ko eni ko ē ke tau sio mata ko ē ʻo ʻuhinga ai pē kia tautolu. Ke tau kamata ʻaki ia. Ka ʻoku hangē ʻoku, ʻIkai ke fai e foʻi meʻa ia ko ē ia, ka tau kamata tautolu he tohi mo e ʻai ke feingaʻi ke tonu e algebra, pea tonu e tānaki mo e meʻa pehē. ʻO foʻi ai pē tamasiʻi ia, ka mahalo sai ange ke ʻuluaki fakaʻaliʻali ki ai ē, ke ne manatuʻi maʻu pē ʻa e foʻi lao. Pea tau toki foki mai leva tautolu ki he anga maheni ko eni ko ē ʻo e ngāue ʻilo ke ako. Ki hono fai e drill ʻi he tohi ke tonu. Ka kuo ʻosi hanga he tamasiʻi he ʻikai toe ngalo ai e foʻi ʻīmisi ia ko eni ko ē kuo sio ai ʻi he taimi ko ē ʻoku fakaʻaliʻali ai ke visual e foʻi proof. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia, he tau mai ʻa te ne hanga ʻe ia ʻo ʻave ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻo pe ʻoku ʻi ai ha founga ke ne tohi ʻaki he pepa sivi. Ko e ʻuhinga pē ia kuo ʻosi mahino ki ai ʻa e foʻi concept ia. Tau toki hanga leva ʻe tautolu ia ʻo tānaki atu ʻa e meʻa ko eni ke akoʻi ki ai ke anga hono tohi. Ka kuo ʻosi ʻuhinga lelei ki ai e foʻi fakakaukau ia. Ko e mahalo ko e procedure ia mahalo ke tau ngāueʻaki. Ko ia pē. ʻO, tau kiʻi fehuʻi pē taha. ʻIo. ʻE, Tom. ʻA ia fai mālō, ʻa ia fai ʻilo, ko ʻene mahuʻinga mālie, ʻe tokoni ʻaupito ia ki hono. ʻA ia ko e toki mahino eni kiate au e ʻuhinga naʻa ku fehiʻa pea mau fehiʻa tokolahi ai he fika. He naʻa mau ako maʻuloto, ka naʻe ʻikai pē ke mahuʻinga mālie ia. Pea mau ʻā pē he poʻuli ʻo ʻā hono fai he fika, ka naʻe ʻikai pē ke lava ke connect pē hū ʻa e meʻa ko e hā e ʻuhinga, pea ako maʻuloto ai pē ia, pea ʻikai pē ke ʻuhingaʻi ia. ʻA ia ʻi he efiafi ni, ʻikai ngata heʻene mahuʻinga mālie, mahino, ʻa ia ʻoku ou fakaʻamu naʻe pehē ange mai naʻe kei ʻikai toe foki ki he pehē ange mai naʻe kei efiafi, pea toki tuʻuapō, pea toe hei, ka kuo taitō foki. Ko e fakakaukau, kapau ʻe akoʻi pehē ha faingamālie hake ko ē ʻoku ʻomai he ʻōfisa, ha faingamālie ke ʻomai e kau faiako fika ke ʻai. ʻOku ʻi ai e tuʻa melie ia ʻe manakoa ai ʻa e lēsoni fika. Pea ʻikai ke ako maʻuloto pē koeʻuhi ke lava pē he sivi, kae toe hoko atu pea toe ʻi ai foki ha kau tama lalahi. Pea ko eni foki ia kuo mau sio mata mautolu ia ʻoku successful hoʻo kau ako fika. Ko e talēkita ē, ko e puleako ē. ʻA ia ʻoku mahino mai ko e founga ko ē naʻa ke ngāueʻaki, ʻoku ngāue. ʻA ia ko e mahalo ko e fakatalanoa pē ia ha. ʻA ia ko e fakamoʻoni pau eni ko e taimi ʻoku meaningful ai, ko e taimi ʻoku ʻuhinga lelei ai ki he Tonga ha faʻahinga meʻa. Pea ʻoku vēkeveke pea mo e fie ako ia ai. Ko e ako kiate kimautolu ke ngāueʻaki. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito ko e. Ko e moʻoni ʻaupito ia, ko e taʻu kuo ʻosi, naʻe hanga ʻe Sofilisi ʻo fokotuʻu ʻi ʻapi ni ʻa e kalapu naʻe ui ko e Mathematics Club. Pea tokoni mai kia Lopini, pea tokoni mo au ki ai. Ko e fakakaukau tokua, ke fakaafeʻi mai kau faiako ʻo e ʻū kātoa e ʻū kolisi. Ke nau ō mai ke mau share e ʻū fakakaukau tatau. Pea nau ō leva ʻo fai pehē honau ngaahi loki ako. Ka naʻe ʻikai ke fuʻu successful e foʻi meʻa ko ē mahalo kuo ʻosi fuʻu ʻi ai pē mai kau faiako ē pehē nautolu mahalo ʻai ke tafuluʻi nautolu ʻe Sofilisi. Pea siʻisiʻi ʻaupito e kau faiako naʻe haʻu. Naʻe pē faʻahinga naʻe haʻu. ʻO ʻalu hifo ai pē ka ʻoku ou loto ke toe moʻui e kalapu, kae lava ke fakaafeʻi e kau faiako ke nau ō mai ki heni tuʻo taha ʻi he māhina pe tuʻo taha fakahili uike ua. Ke mau talanoa mo mau share e ngaahi fakakaukau pehē, ke nau ō ʻo fai pehē he loki ako. Pea ʻe meʻa tatau pē pea ke nau tala mai ange kia mautolu ʻa e ʻū meʻa ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu heni. Ko hono ʻuhinga kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa foʻou ʻoku nau ō mai mo ia, pea u hanga ʻe au ʻo tala ki he toʻu ako ko eni ke nau aware ki he meʻa pehē. Ka ʻoku ʻofa pē ke toe moʻui mai e kalapu kae feingaʻi ke fakafoki mai e kau faiako ke mau talanoa mo share e ʻū fakakaukau pehē. Ko ia ko e meʻa moʻoni ʻaupito ē, pea ʻoku ʻuhinga ke hokohoko lelei atu e ngāue pea ko e kamata eni ke ʻuluaki mahino e concept. Pea, he ko e taimi ni ʻoku ou faʻa ʻeke he loki ako. ʻO tala, ko e hā e ʻuhinga ʻo e square? Ko e lahi taha tali ko ē ki ai, naʻe tala mai. Ko e ʻuhinga e square failo ko e mataʻi fika ko ia, liunga ʻaki pē ia ʻa ia pē. ʻO tange, moʻoni ʻaupito pē. Ka ʻoku foki au ia ki he ʻuhinga ko ē naʻa ku ako he loto he puleʻanga. Ko e ʻuhinga e square ko e tapafā tatau. Pea ko ia ko e lao ko eni ʻoku fekauʻaki mo e tapafā tatau. Ko e foʻi tapafā ko ē, tānaki mo e foʻi tapafā ko ē, hono ʻēlia. ʻE tatau ia ki he ʻēlia tapafā ko ē. Pea ko ia naʻe fakamoʻoniʻi ko ē, ko ē he efiafi ni. Ka ʻoku ʻilonga ʻaupito e meʻa ko ia ai, totonu ke fakafoki mai, ke, ko e fakamālohiʻi ka ko e ui ke nau fiengāue mo nau meʻa, pea nau ō mai ki heni ke mau share e ngaahi fakakaukau lahi. ʻOku ou tui ʻe tupulaki pea moʻui ai e ngāue ko eni ʻoku tau fai. Ko ia pē, mālō. Kole atu ke toe ʻomai mo ha pasipasi makehe mafai, maʻa e fānau ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e presentation fakaʻofoʻofa kuo tau mamata mo fakamoʻoni ki ai ʻi he efiafi ni ʻa e tā ko ē ʻoku faingofua pē fika. Lopini, tā ko ē ʻoku faingofua pē fika ia, hangē ko e lau ʻa e tokoni pule, ka mau faingataʻaʻia kimautolu ai he taimi naʻa mau kei ako ai. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu e failo, ʻoku fakafofongaʻi atu ai pē ʻa e timi, kae ʻumaʻā ʻa e puleako, fakamālō atu kiate kimoutolu ki he talēkita ʻa e ʻUnivēsiti Pasifiki Tonga, hono fakatokangaʻi mai ki he polokalama ko eni, kae ʻumaʻā foki e ʻōfisa ako mo e kau ʻōfisa ako ʻoku nau ʻi heni, pea pehē foki kiate kimoutolu hono kotoa pē, pehē kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei he ope, pea ʻumaʻā foki ʻa e live stream ko eni ʻoku anga lelei ke tukuange atu ʻa e polokalama ko eni ʻi he ope. Fakaʻamu pē ke toe kiʻi fakamamafaʻi atu pē ʻa e fakamāʻopoʻopo pē efiafi ni ʻa e fakaʻamu ko ē ʻoku fai e failo. Pau te mou meʻa mai pē ko e sialea eni kuo ʻi he ʻapi ni kuo fāngai lupe laʻā ke tō. Ka ko eni ʻoku ne teuʻi ʻa e kau tangata ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e lau ʻi he vao tā ko e circle of life. ʻE ʻosi ē kae hoko ʻafē. ʻE, ʻoku fiemaʻu ke tau sio maʻu pē ki he continuity ko ia ko e meʻa. Ko e mole koloa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe te tau maʻu mei fē, te tau hanga atu kia Sofilisi mo Lopini, naʻa fakamahuahu mai naua mei ha ʻunivēsiti mei muli mamaʻo atu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē ʻoku tau sio ki ai ko hotau fonua ni, ʻoku ou fakaʻamu ke tau pukepuke ʻa e faingamālie ʻoku tau maʻu, hangē ko e fakatangi ko ē ʻoku fai e failo, fakaʻamu pē kapau ʻoku meʻa mai ʻa e kau faiako fika he ope, ʻatā ʻaupito pē, pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku laumālie lelei pē team, pea mo e puleako, pea mo e kau tokoni pule, ʻatā lelei pē ʻapi ko Sioatu, mo e Fale Maama, ke talitali lelei e kau faiako fika mei he ngaahi ʻapiako kotoa pē, ke mou haʻu, ko e fale eni ʻo e maama, tau feʻinasiʻaki ai, pea tau fevahevaheʻaki ai, pea tau fetokoniʻaki ai, ko e hā e meʻa ʻe hākeakiʻi ai e fika. Pe ʻi ai haʻatau lau ʻi he taʻu ni pe ʻikai, he fuʻu taʻu faingataʻa ko eni. Ko e kiʻi foʻi vahaʻa taimi ko eni ko ʻAokosi eni, ʻikai ke u tui ʻoku tōmui. Hangē ko e lau ko ē ko It's never. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ʻe tōmui. Kapau ko e taimi eni, haʻu e kau faiako fika, hoko atu ai e talanoa pea mo Failo, mo e kau fika, hangē ko e fakaʻamu ʻa Failo, fokotuʻu he puleako, Sofilisi, hingano ʻa e fakakaukau ko eni e kalapu fika, poupou fefeka mai ki ai ʻa e talēkita ʻa e ʻUnivēsiti Pasifiki Tonga, pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻemau maʻu e talēkita. Poupou mai koeʻuhi ko e sio pē ki he fika, pea ʻoku kūnima ai ʻa e ʻulumotuʻa ʻo e fika, ko e tangata ko ia naʻe lea he ʻaho ni ko Failo Tāofa. Ko e fakamālō atu kimoutolu hoʻomou meʻa mai, ko ʻetau feʻunga he efiafi ni, ka hili eni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi laʻi pisikete ʻi he kiʻi foʻi papanaki hamu. Pehē ke tau fakamāmālohi ai, te tau vahe lalahi he efiafi ni. Kapau te tau toe pehē pē uike kahaʻu, ʻe liliu leva e menu ki he uike kahaʻu. ʻE ʻalu leva ai ke. Kae kehe, ka ʻoku fakatokanga mai ʻa e tokoni pule ka hili pē muʻa eni, pea ʻai pē haʻatau kiʻi ʻimi, haʻatau kiʻi laʻi tā, koeʻuhi ke pukepuke pē he archive ko ia ko ē ʻa e ʻapi ko Sioatu, koeʻuhi ki he tau ngaahi polokalama, fai ha manatu mai ki ai ʻi he kahaʻu. Ko e lea ki he uike kahaʻu, lea ki he uike kahaʻu ʻa ia ko e Tuʻapulelulu ia, 25 ko ia ko ʻAokosi. Ko e lea ki ai ko Faifekau Semisi Kava. ʻOku fakaafeʻi mai Faifekau Semisi Kava, te tau kiʻi sio ai ki he drugs, pea mo e ngaahi meʻa ko ia ko ē ʻi tuʻa, ʻa ia ʻe lava pē ke ne toe fakafeʻātungia ʻetau ngāue fakafaiako, mo ʻetau ngāue ko kitautolu. Ko ia kuo fai leva e fakaafe ki ai, pea kuo ʻomai ʻene kaveinga, ʻa ia ko ʻene kaveinga lea ʻoku pehē, how to become proactive rather than reactive. Kaveinga lea ia ki he uike kahaʻu. Ko ia, ʻoua naʻa ke tō ʻi he uike kahaʻu, toe meʻa mai pē. Ka ko koe ʻoku ke meʻa mai he ope, fakaafeʻi pē ke toe meʻa mai pē he ope, koeʻuhi ke tau feʻinasiʻaki ʻi he talanoa ʻe fakahoko ʻe Faifekau Semisi Kava ʻi he uike kahaʻu, ʻi he kaveinga ko ia ko e how to become proactive rather than reactive. ʻOku ou fakamāʻopoʻopo ke tau maʻu hotau feʻunga ki he efiafi ni. ʻOku ou kole atu ka hili pē eni pea ʻai haʻatau kiʻi tā, pea mou toki meʻa atu ai pē ki he tēpile ki he tau lavelave ai pē ai ha kiʻi konga meʻatokoni ai kuo maʻu ai ʻe he fānau, pea tau lavelave ai pē ai pea mo tau toki mātuku ai pē ai. Toki vete tautolu he feʻunga, pea tau toki mātuku leva ai. Mālō. ʻOku ou fakaafeʻi ke mou kātaki muʻa, kuikui ka tau fakaʻosi. ʻEiki lelei, ʻoku mau fiefia ke ui maʻu pē ʻa e ʻAfiona ko e lelei. Mau mātā e lelei ʻi he efiafi ni. Ko e konga siʻi pē ia ʻo e lelei ʻa e ʻAfiona. Kuo ke huluni, pea ke hulungia ʻi he faiako maʻa Tonga ko eni, ko Failo Taufa, mo e ngaahi tukutuku laumea ki he fānau ko eni, kae ʻumaʻā pē ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni ʻe fakamoʻoni, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku meʻa mai ʻi he ope ke fakamoʻoni, tā ko e meʻa ʻoku mau faingataʻaʻia ai, ko ʻemau feinga ke mau haʻamo taha pē ʻa ʻemau ngaahi kaveinga. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfio ke tāpuaki mai ʻa e tīmi, puleako, kae ʻumaʻā kau tokoni pule, kau faiako, ʻa e meʻa ʻoku sio atu, siʻi ʻEiki Minisitā Ako, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ngāue kotoa pē Potungāue Ako, siʻi kau faiako fika kotoa pē mo e fānau ako sivi kotoa pē, ʻoku mau hūfekina ki Hoʻo ʻAfio. Taʻu faingataʻa ko eni, pea ʻoku hangē pē kaikai ʻa ʻemau sio ki he ngataʻanga ʻo e feinga ʻo e taʻu ni, ka ʻoku mau ʻilo ko koe pē te ke fai homau fakaʻai. Tāpuaki mai ʻa e CEO, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni, ka mau ka mātuku ke ke fakahaofi kimautolu homau vaʻe hala ki homau ngaahi pununga takitaha. ʻOku ʻi ai e lotu hake atu ni, kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ia ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō.